Ora, dice, e tra la canela compaia un video do canale Gai Talk, e su Pandacao, e su meu caso, 207, europeo, motore 1.4 World to Valvola, versão Energy Sport, tutto de serie. Pintura metallica, roda Ru15, farose tenebrina, 6-6 becchi, controllo di stabilità, ABS, navigatore GPS, cavamento da porta automatica, radio MP3, Now é o 216 vendido no Brasil, que aqui se chama 216 Plus. Roda la medida 185-65-15, moderno Monaco. Frisos laterais. Piscacerta laterais, cromado, origine di fabbrica. Essa lampada con ok euro. Troquei para originais. Lâmpada mais branca, lanterna. Coloquei essa fita cromada aqui. Um carro muito bom de dirigir. Boa estabilidade. Andrei aqui, con ok. 5 stelle, 9 euro in capo, in sicurezza. Per davvero caro europeo. Ben differenti do vostro do Peugeot. Ok. Originale antenna, questa qui, ben mai scolta, l'altro Peugeot, e se caro questo ho cambio con reais, anni 23, 29.000 reais, questo è se caro, 29.000 reais, tutto completo, in euro 15.000 reais. In euro 15.000 reais, 29.000, perdão. Por dentro ho accabbiamento da sport, tema saneta Prada Fosco, tutto in plastico rigido. Esse aqui em tecido, muito bom. Vidros, espelho elétrico. Aqui. Vidros automático na porta do lado do motorista, somente automático. Esse é para proteger o volante no estacionamento. Aqui. Quello che è il naso inox. Banco in tessuto, molto buono. È molto buono la curva. I becchi laterais di cortina, come potete vedere, e con una ginatura di cinto di sicurezza. Volanci in plastico, non in coro. Regola una ginatura di farol.
90 giros, velocímetro, indicatura da gasolina e acqua. E se caro tem. Essa è chilometrage. Nel tutto imbracciato. Soffi. With soffi. Aqui. Aqui now. Io con ok. E sembrema. Refrigerato. Molto spassoso. Il treno tu disattiva solo due bagni passeggero. Con la stessa cromatura qui. Tengo il controllo di stabilità. Travento da porta. Acondizionato. Radio MP3. Con la stessa fitta cromata qui. No radio. Navigatore. GPS. In funzione del pisama qui. Un Peugeot 307 no Brasil foi lançado com esse navegador com a mesma função no 2010. Aqui não é coberto. Funziona molto bene, ho televisione. Ora ho accabamento molto bene. In costo di capezza trasero, cinto di sicurezza 3 puntos in 3 lugares. Aqui, aqui e aqui. Con ok, essa para escurecer o vidro traseiro. Con ok, essa lâmpadas a três luzes, originais temos uma só. Tem andar no carro, espelho no quebra-sol, não é iluminado. Motorista e passageiro. Un computatore di bordo, diamo una rigatina al motore. Temperatura esterna. Tema avviso da porta aperta, lasciare un quadro di strumento. Vedo trasero ben scolpito, un soffiume molto caro in Italia, non esistono molti a chi installano un soffiume, un vidro tutto caro, se non è riportato una carta di assicurazione. Con accabamento interno, molto buono, attacco per accademia. Non c'è un portamappa come un opario, con questa dura tappes.
originais, eu coloquei esse emborrachado, muito bom, tem seis altofinantes. Temos uso no porta-malas, abertura inizia do porta-malas também. Isso para não limpar o carro, triângulo de emergência. Isso obrigatório na Europa. Olha como é bem definido o carro, ou é o acabamento do. Para proteger o estepe, não é da medida normais, mas é uma roda temporais, quando tem ainda borracha plástica para receber o barulho. Macaco, isso é quando que eu. Bem definido. Abrimos o capô. Motor 1.4 a gasolina, similar al motor vendito 206 brasileiro, o acabamento molto buono in questo carro, non tem o tapis sopra l'interno del capo come no palio. Ma o barulho interno é muito pouco. Troquei a água, troquei o filtro antipolar, o óleo, filtro de ar, bateria aqui, fusíveis. Agora chiudiamo il capo. Espaço para pernas muito bom. Aqui o quebra-sol. Desculpe se o meu português não é tão bom. Dettaglio. Allora, questo è tutto. Al prossimo video. Dettaglio. Accabbiamento. Molto buono. Adesso, grazie per questa opportunità. A presto. Ciao.